Police Station within kaho hi khiwuivang khala jilaga, ishi Ukhrul District alungli group kaikhana Ukhrul District Olympic Association da ateida khani leikahai hili yaruili pukhangapak kachungkha leikahai vang hi mataimeithuida ruichumnaoli kala langmeida shokrāda khalei khanuithotbingli phap matamkhavai vang da nathumli saklāk eina khangahotna, nathumna hithāda zangva ningshilāk haira. Kala arui hiwui, ishiwui Ukhrul District Olympic Association wui khararchan hili kupmeikharda hāngmiki kaji, ishiwui Ukhrul District Olympic Association wui Coordinator Sir Robert Leishangthem, kala Ukhrul District wui Olympic Association hiwui Interim President sāmi kasā Sir Ramyo Chiphang, kala Secretary sāmi kasā Sir Rungsing, athumna mathang mathang eina, haokaphok eina yaruili thāda ithumna hāngmira. Kala chiwui alung chili ithumna thāda nathumwui phap makatā, nathumwui theikhangai katonga chi, aja ithumna katonga yaruili, nathumwui mathun, nathumna yaruiwui media source sākasā kho yaruili hi hāngmikhavai nathumli khangahot kasāna, ningshilāk haira. Yarui katongkhana phap tākhavai hi first point hi 24th July, 24th July hi Manipur Olympic Association li wui eina tentative program hi shokkahaina. Robert na already District Games Coordinator li kapangkhuihaira kahāng chi shokkahaina. But iwui apāngli kharā hiva, tuiva 24th li kashokna, but directive order, official order maleithuda ila kasai kakapamna. On date 30, it was released. Release kasā eina ila Facebook li date 30 thang release sāhaowa. Ili Manipur Olympic Association na iwui, like, level of work, capability li yanglaga kapangkhuina. Then hi kapangkhui hi, it is not meant for reserve candidate. Meiteinaona akhava sāhaoda Meiteinaoli kapangkhuira. This is not reserve candidate. I think I am being deserved. Chiwui vang eina i hi deserve candidate akhana haina kakhuina. Then chiwui date 30 li officially announce sākhareoda, date 30 itself ina Facebook li circulate sāhaowa. Any discipline in Ukhrul district registered sākahai, already affiliate sākahai Manipur wui association bingli ili kharālaga samphanglu. Plus any players bing association va maleirang, association va form masārang, but players va leikahai, changkhangai kathā leisākha, please come and contact to me. Association maleilala, ina ngazek kapai chi ngazeklaga, mipāwui career hi Olympic Games li changkhavai ngazekmiki haina kasāna. Then on 3rd, according to electronic, on 3rd of August, ina district li leida khalei, keen interest khuida khalei, association form sāngailāk eina kapam, plus association already leida khaleibing hi 3rd August li ishi school li ina hokhuiya, meeting convene sākhavai. Eina 3rd August hokakhui hili, that same date thāya, prior to that, mi tarākhana oppose sāhaowa. Oppose kasā hi i date 30 wui ngayāli theikahaina. Khiwui vang eina Meiteinao akhali kathāda hithāda mipai. Then oppose sāda khalei mipā hi amingva masingluige, ina direct ngayā chili call sāi. Ameina ili khi maringphā leikhala. Sports hiliva, let us not classify it as caste, creed and religion. Hili ina message li kapilaga haida lei. Chili mi ana, Robert, nali kahāng maningmana thāda governance wui policy hi mamayāngaithuda kahāngna. Okay, no problem. Chili ili kapangkhuihaoda as it is pamhaira. Then that very night, ina MOA wui General Secretary chili i resign sāhaoga. Robert, maram chi khi do? Ina first maram hi kathāda kapikhala hāngkhava, Tangkhulwui ramli Tangkhulnaoli mihaolu, i Meiteinao akha sāhaoda ili khuishokmihaolu. Second point, kaphung eina tampak hi khokha sāngasakngaikha, tampakli tampaknaoli milu, kaphungli kaphungnaoli milu, kahāng chi hānga. Then chiwui akhavābingna hāngkhava, Robert, we are not looking for caste, creed and religion. We are looking for deserving candidates. Sākashap, phungkashap, mina mayāki kaji, chili nali kapangkhuina. Sir, if you think that I am really deserving, okay, I will work for it. Okay, I used to it sāhaoda I sāra haina nganingkahaina. But that day, ina ishi president lila personally eina one day ahead samphanga, Katongkhali call sākafulaga, unit la association la matheithuda, call sākafulaga meeting hi rākhavai hānga. But before the joining of the meeting, Ukhrul District Sports Association na ngatheida meeting sāsāya. Athum zangra kha mazangra, chiwui khararchan chiva ishiwui Mister Interim wui President Sir Ramyona kha phaitāmiranu, chiwui eina ina again hāngrāsāga. Ithumwui lungli Ukhrul District Olympic Association li confusion leida khalei. Kala aya achonthang cham election sākahaiwui shongza ina teomeikha hāngngai. Arui ishiwui district wui coordinator na hāngmikahai thāda, khare sāda ithumwui first meeting hi 3rd August 2022 li, arui Ukhrul Central School li ishiwui coordinator na ngahotlaga, Second Olympic Game, Manipur Olympic Game 2022 li participate sākhavai vang meeting pammi. Chithangon chi pamlaga next day thangon eina ithumwui discipline makapaibing chili saikorali invite sāi. Invite sālaga register kasā makasā katongkhana, zangkapai katongkhana games chili azangsei jihaokida, ithum Ukhrul district li khalei saikorali circulate sālaga, either WhatsApp maningakha phone call sālaga, hithālaga discipline hi kachikhuiya. Kachikhuilaga 21st August Sunday dai, chithangon chi ishiwui coordinator na makhoklaga meeting Ukhrul Central School li pung 4li pamri. Pamlaga ara chiwui mamangli Manipur Olympic Association na Ukhrul District Olympic Association hi 25th October 2022 li Khuman Lampakli players eina ngasolaga katongkha report sāphalungra kaji ashiwui intimation leihaowa. Chieina ashina chi intimate sākahaina district li Ukhrul District Olympic Association kaji hi maleisāthukida, arui 21st August thangonwui meeting chili rāzangda khalei disciplines katongkhana pamrumlaga discipline bingwui president kala general secretary, chi maningakha discipline wui eina responsible person depute sārālaga responsible khuiki kaji mi. Arui Olympic li tāzangkida khalei event saikorana unanimously chili zimiksho phangā thangwui vang arui Olympic khangareo chili president secretary phungmikhavai vang i chikha Romeo Chiphang eina ithumwui general secretary sāmikhavai vang Rungsing Khare, ini khanili chili unanimously kapangkai. Chithangon eina phuilaga ithumna mataimeida arui ithumwui events bing hi mobilize sāi. Chieina mobilize kasā eina 22nd August li arui ithumwui 14 disciplines hi kashunghaiwui. 14 disciplines wui chili kathā khalei jiakha ithumwui athletes ngareokida khalei mashing hi 147, kala chili coach 15, langmeida manager 13. Hibing hi katongkhana khup sāda ready sāhaowa. Khangareo chili vāzangkhavai sākahaina. Chieina 25 hina ithumna Khuman Lampakli tāhaoki jisāhao. Ithumwui association hina haokaphok sāhaokida ithumwui pāngli fund khikha maleisāmana. Fund maleithukida ithumna 23rd August thangon hi ithum chili leida khalei president, secretary, adang stakeholders katonga zanglaga ithum fund mobilize sāvai. Fund mobilize sā chi ithumwui district administration, even SP, chieina DLOs bing, kala asa, this, MR wui CO, hibingli ithumna request sāvālaga, ithumwui purpose hi kho kaji chitheivālaga, ithumna fund mobilize sālaga, ithum 25th wui vang ngarānhaowa. Chieina ngarānlaga 24 thangon hi state wui eina direction akha leihaokida torch relay zatra jihaowa. Chieina torch relay zatkhavai vang ithumna ngarāna, 24 thangon hi ithum torch relay zata. Torch relay kazat hi UDSA office eina zatphoklaga ithumwui DC office shangphungda zata. Chili DC li chief guest sāmikhavai vang ithumna invite sāya. Kha DC chithangon chi Imphal li leisāhaokida, ana awui mayuk eina awui AC li chihora da AC na chithangonwui chief guest sāmiya. Laga ithum chili rumrao phup eina kashungrāk eina torch relay zatlaga DC office li ungtangna. Chieina chiwui following day, chikha 25 thangon hi ithumna Khuman Lampak tākhavai vang, ithumwui haophok khavai zatphok kaji apam hi ithumna Ava Market hi Phungreitang hili pangkhuiya. Ithum disciplines katongana chili rākazipda, ithum nganingkashung, arui utsahwui eina ithumwui match commissioner sāmida khalei, football li match commissioner sāmida khalei, ana flag off sāmida ithumna chithangon chi Manipur Olympic Games, second Manipur Olympic Games vāzangkhavai chithangon chi zatphoka. Chithāda sāda ithumna 26 li Imphal li tākashung tharan ithumwui total events hi 16 kashunghaowa. Chieina athlete bing pa hira mataisanglaga 151 kashunga, langmeida coach ra 16, kala chili ithumwui manager hi 15 da ithumwui 16, 16 events hina second Manipur Olympic Games li participate sāya. Sālaga chili ithumli, ithumwui hotkhanāwui pangshap eina ithumna medal kakhuira samphang pamma, chili ithumna bronze hi 15, silver hi mati, kala gold akha da ishi district na khuiphung samphanga. Chithāhaokida ara chili tālaga ithumna arui Ukhrul district wui Olympic Association hi full fledged makhalei hi theilaga, chili players katonga, discipline katongawui president secretary na latlui latluida apprise sālaga thākha ithum meeting pamsa jihaokida, 24 September 2022 li ithum meeting hotluishita. Meeting khangahot china khiwuivang khala jilaga ithumwui Olympic li tāzanglaga chiwui experience, kashok kazang, kala khi darkar sākhala kaji chi yangngarumkhavai vang katongkhali meeting khangahotna. Meeting ngahotlaga chili ithumna pamrum kaji eina chili unanimously Olympic Games li tāzangkahai saikorana chili ithum hi association hi form sāhaosa jihaokida, ithumna chili interim body akha constitute sāluiya. Interim body constitute kasā chili khareli 5 days wui vang president secretary kapangkahai, kala ithumwui district wui coordinator zanglaga ashi kathum hina interim body hi form sāmi. Form sāmida athum hina election hili yangsangmihaoranu kajiwui vang kathum hina, ashi kathumna yangrālaga ithum hi shongza hi zatkharāna. Ara chithāda zatrāmanda leilaga ithum interim body hi meeting la pammi. Pamlaga ithumna election wui process, hochi singkakhavai, ithumna kasā chitharan ithumwuili khayatra samphang pammi, mamayāngaira samphang pammi, chieina ithumna akshida meeting holuishita. Meeting kaho hina kathā khala jiakha 6 October 2022 li GB meeting hoi. GB meeting kaho chili sports discipline makhakla rāzanga, Olympic li azangkahai saikora rāzanga. Rākazang chili khareli ithumli interim body intro sākahaibing chili reaffirm sāluishitlaga, reaffirm sāluishitlaga election hi yangmikhavai, o hi mayāngarokta athumna chiwui athishurda election wui code of conduct hi draft sāya. Kala chili RR semda ithumna hithāng kachitheimi. Chitheikhami hi khi chitheimi khala jilaga election hi post khaniwui vang sāra, secretary kala president. O hi khiwuivang eina khuikhala jiakha ithumwui GB meeting li yaruina, GB meeting pam thangon hi ishiwui election hi president eina secretary pam kapangsa, chi kataibing chiva ithum house pamluilaga, president eina secretary kapangkakahaibing china ngarumlaga kapangkanaosa jihaokida khani chiwui post chi shoya. Khani chiwui post kasho eina ngasoda ithumna certain criterias laid down sāya. Criterias khami chi khare sāda ithumna body chi arui ithumwui registered body, Deputy Registrar of Society li register sākahai body sāphalungra kaji akha zanga, kakhanena bona fide resident of Ukhrul District hi leira jiya, awui age limit hi 35 sāmiya, kala a hi no police cases, criminal cases charge kasā hi cases khalei hi mangasāphalungra jiya, chieina lastly a hi ithumwui character, good moral character hi leiphalungra kaji hi. O hi sangmingaina. Chili ngarumda discipline avawui eina voting rights hi khanini mira, president eina secretary. Karikhata chili president secretary masākapai leisākha, association or association chiwui president or mipa china endorsement letter, authorization letter akha miranu kaji hi ithumna chili tāi. Da chithāda sāda ithumna ithumwui election hi, election date, kala nomination file sākhavai, issue form sākhavai, scrutiny sākhavai, date hi misera. Scrutiny kasā chitharan, sā last date of nomination, ithumna file sāuki, file date mikahai chili. Chi rāshungda candidate makharāwui vang eina, kathao shikharada pung 4li pamda leilaga, henhailaga ishiwui candidate akha rārāsai, chieina ithumna awui chi pung henhaokida, thākha ithum yarui saikorali phāyāmda, invite sārose, amang hi makhuisa da. 2 days extend sāmi. 2 days extend sāmilaga chiwui thili rākazang candidate bing chi khuilaga, ithum scrutinize sāi, sālaga chili samkakhamayā candidate hi kathum samphangai, president post wui vang akha, kala general secretary wui vang khani da rāi. Kha election sāthangon general secretary akhapa contender marāthukida ithumna president eina secretary hi ithumna chili kapangkā kahaina. Da president hi Sir Ram Muivah, IAS retired, arui arui ithumwui Honorable MLA 44 ST SC wui MLA sāda khalei, ana kahaowa, kakhaneli Rungsing Khare, ana arui ithumwui interim body wui GS sākasā, ali hanluishitda kapangkāluishita. Da ithumwui shongza hi hithang kazat rāhaina, arui ithumwuili arungli zatkharā arung hili, khipālikha bias leilaga kharā khikha maleimana, ithumna zatrākahaili, haokaphok eina ithumna clarification jihaokida, transparency jihaokida ithum meeting pamlui pamluilaga responsibility la ngayeida kapai, discipline li khailaga responsibility ngayeidai. Example sāda ithumna flag semkhavai, kala ithumwui haokaphok atamli makhokmikahai maleithukida ithumna caretaker eina association ngateida lei. Say for example, Utsathali caretaker khuimikhavai request rāsālaga ithumna hithang kashongza hi zatkharāna. Zatrā mamanlaga ithumwuili kasak kapai saikora chi ithumna, ithumwui association wui president, secretary, kala responsible person bing ngazekrālaga ithumna khayung hiva sālaga aja rāshungda hi ithumwui president kala secretary election elect sākahaiwui khutong kachā samphangai. Awui eina ithumwui kashiya thotchanna, ningshilāk haira. Tang ishiwui coordinator na kahāng thāda, first Olympic, Ukhrul District Olympic Association wui meeting masāranglakha, Ukhrul District Sports Association na Sir Robert li Manipur Olympic Association na District Coordinator kapangsang kahaiwui vang, chiwui maringkaphā phongkashok sāda, ithum discipline kachivali ngahotlaga Utsav office li meeting pama. Meeting khangahot hi matailāk eina hāngda khalei thāda, khiwui vang eina Ukhrul District wui alungli Meiteinaoli coordinator sāngasak haokhala, Tangkhulnao a kathā qualified kasā maleithula da, chiwui intention wui vang eina meeting chi call sālaga, discipline, if I am not mistaken, 9 to 11 discipline, 9 to 11 discipline vāzanga. Chili ila representative akha sāda vāzang papamai. Meeting chili ithumna ngazekrum kahai, kathāda decision khuikhala, proceeding kathāda khuikhala jiakhava, MOA li ithum hiwui maramli maringphāmana kaji hi phongshok haosa. District coordinator hi Tangkhulnaoli masangla Meiteinaoli kasang hi ithum maringphāmana, khanao khanali hithāda masākhavai kapisang haosa da mayāngaroka. Kala kakhane sāda, ara ithumwui Olympic hi nganailāk haokida, khangatei khangatei machuiluila, Manipur Olympic Association na kapangsang kahaiya District Coordinator Sir Robert hili full cooperation milaga, ithum katongana Olympic hi, Second Manipur Olympic Games hi ringphālāk eina vāzangrumsa da mayāngaroka. Kha chi ithum newspaper li kashok chi matheithura. Chi, chithatkahai chi teomeikha hānghaowa. First Ukhrul District Olympic Association meeting hili papamai apam hili, hi kapam, hi meeting kapam hili responsibility chi ngayarda ngaroklaga athang ithumwui president na hāngkahai chithāda, flag la, logo la maleilāk sāmana. Chiwui vang eina kala group la maleithukida Ukhrul District Sports Association, UDSA li, nashina makhokmilaga, nashina care khuimilaga, hiva hi nashina initiate sāmihaolu da responsibility chi entrust sāpapamma. Kha hapta akhawui lungli, khani alungli, chiwui response hi khikha maleithumana, kha khani meeting li ithum samkaphang chitharan, flag la, logo la maleisāthumana. Chiwui vang eina ngalāngda ithum ngarānkhuilaga, flag, logo, khangatei darkar kasā chi ngalāngda semkhuilaga, chithāda mathang mathang haophok kasāna. Chithākahai thāda ina chi teomeikha hāngsangngai. Okay, arui UDSA wui meeting kupkhareoda, ina meeting call up sāya, meeting call up kasā hili 12 discipline rai. And out of the 12 discipline, kaikhava registered body na, kaikhava registered body maningmana. Registered body sākahai UDSA. Ila firstly matheithuda Ukhrul District Sports Association hi a collective of all the event eina phaningsai. No, it was affiliated to All Manipur Football Association. Only one stakeholder na, volleyball already registered sākahaina, basketball already registered sākahaina, badminton already registered sāhaira, mukna masāranga, shooting wui hi cases leisāya. Group akhana player thānlaga, player bing hi hiwui eina khuilaga Imphal wui All Manipur Shooting Association li sakchangda training mizat. Ojā plus in, ashiwui in main initiative khuida khaleiya. And group akhavak hinava Deputy Registrar li society li aming chanlaga registration certificate tānzatdalei. Hi khaniwui confusion hi ina theihaoda ani khani hi hokhuilaga amicable solution khuikā khavai chān ngazeka. Ishina Ukhrul District wui flag bearer pa hi highest record holder akha sāngasaklu hānghaoda ithumna mayangroklaga Reisangmi Vashum, Indian team li chāngkahai footballer Tangkhulnao hi flag singkhavai ithumna request sāya. But anala mayai, but awui practice hina awui atam mamipaithuda ithumna kateokha reshuffle sālaga amei Kapingsangli singngasakhaowa. Then logo eina flag, flag wui in charge chila ishina UDSA li mihaira. WhatsApp wui group, ishiwui group wui WhatsApp alungli khi khi ngazek khavai chila ishina UDSA li purely mikahaina. 3 days before the competition, ili call sārāsai, Sir Robert, ithum masempailuimara. Nana kha sākapai chi sāmihaolu haina. Ngalāngda ishi 3 days wui alungli flag semkhuihaowa. And WhatsApp chili achang achang ithum matheithura. Because football wui group na semhaoda iwui ningliva ashiwui president secretary sangra haina khuiya. Because I don't know who and who are. But ili personally message chuholaga, Sir Robert, iwui aming sangmilu, hiwui aming sangmilu, khup ina group li sangmi. Problem hi katharan haophokle hāngkhareoda. Problem hi circulation sāhaowa ithumwui alungli. Khipāna khipāli sākhaleva ina thāda hāngrāsāki. Hivakli players bingna chatlaga ngareo mamanda akhavakliva meeting sāsādala. Akhavak UDSA li meeting sāsāya, amingla pātāmige hili. UDSA li date katharan, while all the athletes, all the stakeholder na chili ngareo mamanda athumna meeting sāya hili. The following members are unanimously chosen as the committee members. Convener, Somipam Lungleng; Secretary, Tenoson Phairei; Member, Pengmayong Sang, Chonmi Raleng, Somi Sareo, A.S. Somingam. Eina khangatei mapāranglakha resolution ashiwui adopt sākahai. Hili hithāda kapihaoda yarui katongkhana maringphāthu. Khi kapikhala hāngakha, the members unanimously agreed to the formation of Ukhrul Olympic Association under the initiative of Ukhrul District Sports Association. Ukhrul District Sports Association na Ukhrul District Olympic Association semkāmira kahāng chi. Katongkhana mayāki kajinava stakeholder katongkha changsākha problem maleisāmana. But stakeholder khipākhawui knowledge maleithuda leihaoda ili direct hi chuholaga, Sir Robert, ishi hi complaint hi leihaira ko, ili kahāngna. Then what can I do? Iva coordinator kasāhaoda nathum ngachamkhuihaolu. Chamkhuihaolu. Then we had a meeting here. We had a meeting here. Meeting hi katharan sākhala hāngakha ishi hili meeting pamngarume. Meeting pamngarumlaga ishi khi ngazek. Yarui katongkhana mayangaroklaga interim body. President President, Secretary, i zanglakha ishi kathumna election hi conduct sāmihaolu haina katongkhana mayākahaina, mayākahaiwui signatories, athumwui signatories hi 21, mi 21 na signatories sāya. Ut sāla sādalei hili. Ut sāla sādalei, hili fencing sādalei, badminton, wushu, volleyball, shooter, mukna, table tennis, athletic, karate do, volleyball, shooting, shooting li group khani. Meeting changli kachangkasaka. Meeting changli changkhangasak maram pana va khokkha sākhuihaolu. Table tennis, group khani leisāya, arui khokkha sāhaira. Weightlifting, khokkha sāhaira. Fencing, understanding, newly kharā pa china registered body li surrender sākahaina. And hithāda khokkha sāhaira, eina shooting li va khokkha masāthuda, election masāranglakha norms hi ithumna registered sākahai certificate chi milu ka kapona. Kapo chili maporanglakha ishi katongkha mayāya, khili khamayā khala hāngakha government na shokkahai 34 events na. Out of 34 event hi, 31 event hina Olympic Games na, kathum hina indigenous game na. Indigenous game kathum hina khi do, mukna, polo, eina kang. Hi kathum hina indigenous game na. But voting right va mihaolu hānghaira. Then Ukhrulli 34 event government na milakha ithumna changkashap hi only 16 event. Then taida khalei event hi Tangkhulnaona masamphangakha naoda khanuithot changkhangai, vākhangai tarākha shimānhaowa. Chi mashimānkhavai ishina, okay, ishi kathumna ngazeklakha, okay, leida khalei Ukhrul district li sports li interest sālāk eina leida khalei mibingna association form sākhavai hotnahaolu. Under process sāda khaleibing hila voting rights mihaoga haina kasāna. Katongkha mayāngarok haira, chiwui signatory changkahai katongkha chi hili leihaira. Then hili leikahai chi eina, then again, another problem kashok hi khikhala hāngakha group group hi kachāchāna ningkachāng phat phat sākhangarok haina newspaper li. Then chili newspaper li sākhangarok chili ishinala again provision akha miya. Example, ishi sir akhana weightlifting wui ana newspaper li applied sāhaira. Firstly applied sāhaira, ana matheithuda after third day, 3 day, ana again applied sāhaira. Ithumna mayākhangarok pa chinava, firstly applied kasā pa chili misa, mangapaingaroksa. Chiwui understanding eina ishi signature hi khup sākahaina. Mayāngarok haira. Then, from the UDSA, some colleagues, my dear colleagues, athumna rālaga ili ngalāngda 20 association form sāhaira haina ili misangrāsai. 20 association chili ina netball hi mina already applied sāhaira, nathum masāpailuimara. Kang hi mina applied sāhaira, weightlifting applied sāhaira, haina ina kateokha rejection sāmihaowa wo. Ashina 20 khami chili ina 8 plus 5, 13 reject sāmihaowa. Khiwuivang eina ina chi sāmikhala kahāng atamli, because aquatic, trampoline, sepak takraw, yubi lakpi, diving, polo, water polo, baseball, modern pentathlon hi Olympic Games li mazangmana. Hi kachikathā games li zanga hāngkhala hāngakha, National Sports Federation li zanga. Then again hili UDSA na ili letter akha mirāsai, mi akhawui through eina. Sir Robert, hiva 64 event leihaira, nawui association la Olympic li zanghaira bo, haina hāngrāsai. Then ina athumli hithāda hānga. Ina chi theisākhava, khipākhana matheiranglakha i chili yongzatsāra. Iwui game chili ina mathālāk eina matheikha, what am I? I khi discipline li zatdalei? Iwui game bodybuilding hiva National Sports Federation li serial number 36 li zangda leira. Chili more than 60 event zangda lei. Then, hili, hipa hila event wui aming maningmana. Hiva just State Level Sports Association, Manipur li association kayākha leida lei, hina wo. Ithumla arui Ukhrulli pam mamanda 3-6 marble chi game akha sālaga association akha sempai. But chiva Olympic li mazangpaimana. Khi event li zangpaira chi machukki kachina ishina. Then again hili Group A li, Group A li hithāda kapida lei, hina association bing. Hili 36 zangda lei. Hi 36 hili indigenous game kha zangda lei wo. Like hili handicap hiva ishi Olympic li maleimana, Olympic wui ngateida lei. Games hi kathāda khaishokle hāngakha, firstly number one li leida lei hi Indian Olympic Association. Let us talk about Indian. Secondly, khipā lei, Paralympic Committee of India. Thirdly, Special Olympic Bharat. Fourth na All India Sport Council of Deaf, nextly Cricket Association of Blind in India, nextly National Sports Federation lei. Eina rate la ngateiya. For example, Olympic Games li mi akhana gold medal kakhui atamli, arui aruiwui financial ngacheira, 1 crore for gold medal, silver medal 75 lakhs, third bronze medal kakhuibingliva 50 lakhs miya, just participating lakh 25 miya. China Olympic Games wui ko. Then I will come back to NSF. Olympic Games li zangkahai event bing, Olympic Games li zangkahai event bing, mipā china weightlifting hānghaosa. Weightlifting li achonthang Commonwealth vālaga, ishi Mirabai na hāngkaung atamli 25 lakhs, 30 lakhs samphanghaowa ngalāngda. Then ishiwui Tangkhul ngalānao Asian Championship vālaga hāngkaungli 1 lakhs mang miya. Khiwuivang eina ishiwui game hi NSF wui azingli leiya, not in Manipur Olympic Association. NSF li khalei game hiva kachāchāna pheisā khuishoklaga vāya. Hāngkaungli 100% reimbursement masāmana. Olympic Games kathāliva 100%, even coat, tracksuit, khup, ashina miki kachina. Chiwui difference hi yarui katongkhana bhap tāki kachina. Then, hili ishina scrutiny thang mathālāk eina pākhuilaga reject sāmiya. Eina khangateina apply sākahai athumna mikasang hi weightlifting, netball, kang, kho kho, athletic. Athumna katharan khabarli sang 6/10, 6 October wui date 10 li kasangna. But group kaikhanava already 27 September li sanghaira haiva. Mi akhangarokwui athishurda, katongkhana mi akhangarokwui athishurda, ithumnava unanimously, firstly kasāpa chili mikahaina. Then again, scrutiny thang hi election wui code of conduct sāsa kahāng atamli president post, Sir Ramnganing hina archery wui post eina kharāna, archery wui event eina kharāna. Archery hi Olympic Games li zang. Then again, Utsa Song wui eina kharā hinava sepak takraw eina kharāna. Then ina ngateida Utsawui president li maningakha, arui Sir Ramnganing Longli ngateida phone sālaga hithāda rāluva ina mahāngmana. Because I don't know who they are. Ina katheiva, yes, they were former MLA or present MLA. Chiva theiya. But I don't know how far they go. Eina sports wui matangli ithumna kateokha theihaoda, check sāmamānda, ngalāngda, sepak takraw hi Olympic Games li maningthuda, ithumna scrutiny li katatna. Eina, hiwui eina conflict kateokha haokaphok. Secondly, education wui matangli kharā atamli, ishi interim body pamlaga education hi rai. Manipur is known as the powerhouse of sports in India. Education liva mazangda. Ishiva education liva mazangranga, but sports liva mangā mathālāk eina vāya. Tangkhul ram hi thangkhamei, themkhamei tarākha leiya. But sports player akhana sports wui association singra haibase maleimana. Singpaiya, masingpaimana. Chiwui athishurda lei. Even Bhaichung Bhutia, India wui captain kayākha sāhaira, aruila All India Football Federation li makāranga. Ana yuira, yuira haina leisāya. Election kasā atamli ana ticket akha, akha pana 39 ka samphanga. Ithumna chi phaningki kajina, but event chili theilaga kazang. Oh, iwui hi Olympic Games li zangla haina ngathinglaga apply sāsākhava, ajawui decorum hi mathānāra hainava, iwui shong eina khuiya. But I have no partiality, I have no bias, and aja ithumli, chithangwui meeting li katomi kahai kharābing hi, that sheet of paper. Election li rākahaibing hi, event kathum mang marāmana. Out of that 16 event, 16 event hina Olympic Games li vāya. President, secretary selection sāhaora kahāng atamli hili makharā hi, boxing va rāsāya. Pung makhai kathā pamlaga ngalāngda shokhaowa. Then again, football marāthura. Taekwondo hiva, absent eina pāraga, rāva marāthura, but taekwondo, boxing eina arui, football va marāmana. Khangatei katongkhava rākahaina. Then again, hili yarui katongkhana, katharan ningkha, katharan, registered body hi katharan sākhala kahāng atamli, ina yaruili thāda, clear cut yarui katongkhana kha bhap tāranu. I, hili kateokha. Kachungkachāwui registration number ili mirāsāya, because I am the in charge. Registration number khami atamli, i katongkha minutes eina check sāya. I give lots of respect. Tarākha respect misāya. Eina hili khayang atamli ila nganaowa, because association kachungkha hi inava, the oldest association should be UDSA na eina phaningsāya. But UDSA got the registration number on 23rd September 2022. 2022 wui September date 23 li athum District Deputy Registrar of Society Ukhrul wui eina samphanga. I hi kateokha clarification sāngaiya, mi kachungkhana matheikhavai, theikhavai. Registered samphangkahai, aduga unregistered samphangkahaibing. Ili hānglu hāngkhava, Ukhrul district li, the only registered samphangkahai hi volleyball, basketball, fencing, badminton, wushu, mukna. Hibing hina again side akhali leihaira. Side akha registration samphangkahai hina boxing eina football. Eina yarui katongana bhap tāki kaji hi registered body na kachipa do, unregistered na kachipa. But mayangroklaga katonga sākahaina. Second factor is education wui athang kharā hi, ithumwui education liva Tangkhulnao hi yarui mangāli matui kashap, kapi kashap. Google li yanglaga kakapi maning, direct ngalāngda table li hailaga kapi kashap mi ningchānghaoda china graduation kapina.